Hnub no tuaj txhais faib tus hluas nkauj zoo nkauj no na. Es koj lub npe hu li cas? Koj xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Lis, xeem Hmoob Lis. Es ntawm no nej lub zos los nej nyob qhov twg tuaj? Nyob 55 tuaj ne yom. Hluas nkauj Hmoob 55 mas yeej zoo nkauj na. Es koj xeem Koj puas tsis kawm ntawv? Kawm mas. Kawm mos dab tsi ne? Kawm mos plab. Kawm mos plab na yom. Koj muaj tsawg xyoo? Muaj 15. 15 xyoo xwb na, tseem nyuam qhuav loj kiag no na yom, zoo nkauj heev li. Zoo nkauj Hmoob Lis mas tsis pom qab hais cas li os, zoo ib yam tias nws zoo nkauj tsis pom qab hais cas thiab nws hais lus mos mos. Ntawm no yog lav dab tsi no? Ntawm no yog 32. 32 nyob rau kheem mws dab tsi os? Kheem Ub Doos Xais ho Mws Xais. Nej kawm ntawv nyob rau qhov twg? Peb kawm ntawv nyob nram 59. Kawm ntawv nyob nram 59 yom. Koj puas kov Facebook thiab ntawd? Kov mas. Puas kam muab koj tus fev rau kuv? Kuv tus Facebook sab Nkauj Hmoob Lis. Nkauj Hmoob Lis no los? Es koj rau daim duab xim dab tsi li cas no? Rau daim duab hnav tsho xim dub mas. Los, ntawm tej no kuv xav nug koj tias ntawm no lawv ua lom zem tsawg hnub, hnub tsi txog hnub tsi? Kuj tsis tau paub thiab. Li ntawd yog koj tus npawb xov tooj ne yog li cas koj puas kam qhia kuv? Twb tsis muaj npawb hu. Es tab sis ua ntej kuv nug koj npawb koj puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj los? Es yog ntawd muab koj tus npawb es kuj tau li cas kuj tau, npawb li kuj tau. Yog 02058897259. 02058897259 na yom. Tus hluas nkauj no zoo nkauj kawg li, hluas nkauj Hmoob Lis na. Ua tsaug ntau.